Mayap at magrasya nga bakpo kaya kayungan. Kaniti pong kaya katang kapag masusyan, pakyabe tala ka rin kaya katang panalangin, ding makatuking intentiones. Birthday Thanksgiving Daddy, Nelia Samson, Suset Valencia, Ener Ronquillo. Special intention, Mirna Flores, Chito and Winda Reyes, at Maridona Cabasal. Speedy recovery ng Rosemary Manalang, Alma Nogot, Angelo Bonus at Bel Trinidad. Ang timuring ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Father Lorenzo, Domingo Senior, Cecilia, Simeon, Mina, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Mercedes, Prida, Lourdes, Sergio at Alan. Makiabi, tamo po king dalit apamukulat. Kilagining impampo ng anak ang po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyagon ng Banal Espiritu, mantabi kaya kayo. At kaya ka ang timurin. May payabak po, morning, good morning. Maya payabak po am. Ang unang araw po ng Augusto, isang santo ang ating ulit na ginugunita, si San Alfonso Maria Ligori. Siya po yung founder ng Congregation of Redemptoris. Alam ko yung Redemptoris Church yung sa Baclaran. Kaya sila po yung ating isama sa ating panalangin. Itong mga sumusunod sa yapak ni San Alfonso Maria Ligori. At batang maging karapat dapat ganap ngayon ganiting kapag masusya, namin talapamod pagkalungkutan, ding kay katamong kasalanan. Anya lang tapa mo ilunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoo, ikaw memili kang San Alfonso, bahan maging obispo at doktor, ingke kang Santa Iglesia, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoong Jesus, ikang tikyana bakas San Alfonso, kingalang pagal, at bitmong kapibabatan, at pamanaral ka rin kalulo, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo, ikang mibili ka rin amanong maglapo, king kabyasnan, karing labi ng San Alfonso, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ang Diyos sa may ipahing tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo. Idalahan na katangan sana, king biye, alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, pasulungan may ngalang likat, ingkay kang Santa Iglesia, kapamilatan ding biye, ingkay kang Santo. Ipagkaloob mo sana kaya kami,
Ingrasyang makatoki kang San Alfonso ng Liguri, king kayang malugod a kapag malasakitan para king kaligtasan ng tao at kapamilatan ni iti, akwaming makapakirake king kabyasnan o kayablasan na karimbanwa. Iti adwan mi, king kapamilatan ni ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ading banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasagibad king libro ning propeta Jeremias. Ngara ring pari at ding propeta karing pamuntok at karing tao. Ing lalaking iti, mangayin tulid yung sentensyang kamatayan, uling magsalitayang laban king kekatamong syudad. Ikayo mismo, dimdam yang migsalita. Kanita, sinabi ko, tinubod na ako ning Ginoo ban ipasyag ing sablang dimdamyo laban keting templo at keting syudad. Kailangan ing magbayo kayong biye at pamintuan ing ginungke kayong Diyos. Nung makanyan ing daptan nyo, baywan na ing balak ng kasiran as sinabi ng ipagpana ke kayo. Ako naman, hatyo ko lalam ning ke kayong upaya. Daptan nyo kanako itang isipan yung makatuliran at matulid. Dapat itiya ing pakatandanan nyo. Nung patenyo ko, ikayo at ding tao niting syudad mi kasala kayong pamakamate king taong alang kasalanan, uling ing mitubod kanako, ya ing Ginoo, ban ibiyeke kayo iting babala. Kanito, ngara ring pamuntok at ding tao karing pari at propeta. Migsalitaya kaya katamu ing lalaking iti, king lagyo ning Ginung kaya katamong Diyos. Eya sukat paten. Dapot, ako, eko miras karing gamat na ring tao at eko mate, uling sinopan na akong ahikam, anak ng lalaking Safan. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Ing pakibata mo po, Ginoo, king maragul alugod mo, pakibatan mo ko. Ginoo king maragul alugod mo, pakibatan mo ko. Iligtas mo ko at sagipan king burak, at king danum amalalam. Karing kakong kasalanan, sagipan mo ko naman. Emoy payin tulot ing dalan na ako ning albog, o malumod king malalam. Emoy payin tulot ing kwanan na ako ning kamatayan. Ginoo king maragul alugod mo, pakibatan mo ko. Dapat tutulang maplas ding sugat ko at misasakitan. O Diyos ko, sopan mo ko at pakayapan. Ing lagyo ning Diyos, king dalit kakuyang puryan. Parangalan ke at pasalamatan. Ginoo king maragul alugod mo, pakibatan mo ko. Panakit daring mayayalipit kaniti, tumulala. At ding king Diyos sasamba, mipasik nanganla. Uling ing Ginoo kayang pakiramdaman, ing dalong dingatyo king pamangailangan. At enala paing gulutan, detang kayang kaluguran, aatyo king sukulan. Ginoo king maragul alugod mo, pakibatan mo ko, parangalantaya po ing maya pabalita. Papanatilyan mo kung mamintu king kekang kaburyan, kako iturumong kekang kautusan, o Ginoo. Hallelujah.
Ang Ginoo mantabi kay kayo, at kaya ka ang timurin. pamamasa king may pabalita at pangkang San Mateo. Ligaya kaya ka, O Ginoo. King panahon i Herodes at Tetrarca, ang balita ning tungkol kang Jesus, at nga nang sinabi ka rin kayang opisyales. Itiya mismo Juan Bautista, asinubing mebye, inya agagawa na lareting mala. I Herodes, sing peparakap, pepagapos at pepasukol kang Juan, pauli ng Herodias, asawa ng Felipeng kapatid ng Herodes. Nga ng Juan kang Herodes, labag king batas, ing pakyabayan meng anting asawa mo Herodias. Buri na mang ipapatiwan, dapat tatakot siya, karing memalen Hudyo. Uling kikilalanan ding metong apropeta iwan. Inyang miras singal doon ng kebaitan Herodes, Isalome, anak ng Herodias, tinerakya arapan ding kombirado. Metulayang emuna ni Herodes, inya sinabi na, at penga ko ng matalik, king anak kababay, king ibiyan na kaya ing nano pamang adwana. King mungkay ng imana, nga nanin dalaga king Herodes. Ibiyeme ka na ako kaya timurin ng buntok ng Juan Bautista, king metong abandihado. Melong kutsingari, dapat urining sumpana, ading kumbirado na, inutos ning matupad, ing kayadwana ning dalaga. Mitubudyo at pepatadtab ni bataliwan king sukulan. Delaring makabili ing buntok na king metong nga bandihado at binyere king dalaga. Dela na niya maniti kang imana. Di natanglaring alagad ng Juan, kinwaring kayang bangke at kitkutde. Kay ba't nanita pintalan de Jesus at belitara kaya iti. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Narinig na po natin ang salitang crime of passion. Normally ginagamit ang salitang yon sa mga lovers, na yung crime of passion. Pag nagkagulo, nagkaproblema, tapos natatapos ang kanilang istorya sa patayan, may namamatay. Ngayon nga po isang sensational na crime ang lumulutang ang kamatay nitong Jang Lucero. Jang Lucero, natagpuang, babae po siya, natagpuang patay sa kanyang sasakyan, punong ng saksak. At isang tinitignang anggulo, baka crime of passion. Kasi may babae siya, pero may girlfriend. So, it's ibang klaseng relasyon. Normally, yan po yung crime of passion. Parang sa relasyon. Pero ito pong kamatayan ni John the Baptist, tingin ko rito parang crime of passion din. Crime of passion. Bagamat wala namang relasyon si John dito sa pumatay sa kanya, pero siya'y humaharang sa relasyon ng dalawang hindi dapat magsama. Siya'y parang kumokontra sa illicit relationship nitong dalawang tao. At ito nga po ay si Herodes at si Herodias. Si Herodias ay asawa ng kapatid ni Herodes na si Felipe, na hindi naayon sa batas. At siyempre, aasawanin mo na ba naman ang asawa ng kapatid mo? Pakikisamahan mo ba naman bilang asawa? Ang sagwa-sagwa. Kaya yan si Juan Bautista, being a holy prophet, inaaralan si Herodes na wag nang ituluyan kasi mapapahamak lang siya, mapapasama siya. Siyempre, ang pangangaral ni Juan Bautista kay Herodes ay hindi para siya isirain, hindi para siya ipahamak,
kundi para siya iligtas sa kasalanang lumululong, bumabalot sa kanya itong lust for Herodias. At mukhang si Herodias ganyan din. Meron ding lust for Herodes. No? Kaya sila parang nagsasama na. No? Si Herodes, pinakulong si Juan Bautista, bagamat hindi niya kagustuhan, kundi napilitan lamang dahil kay Herodias. No? Si Herodias, ang kinakasama niya, ang pinagbigyan ni Herodes para ikulong itong maingay na propeta na lumalaban sa kanilang illicit relationship. Pero dito nga po sa ating ebanghelyo, kinukwento rito kung paano pinatay si Juan Bautista. Habang nakakulong at nagbe-birthday si Herodes, pinasayaw itong anak ni Herodias na si Salome, nainganyo sa sayaw si Herodes. Kaya nakapagbitiw ng salitang hindi niya maibalik. No, sabi niya, sa dalaginding, ibibigay ko sa iyo kahit kalahati ng aking ariyan. Ano mang hilingin mo? At siguro dahil po si Salome ay menor de edad, hindi pa alam ang hihingin, dapat sana ang hihilingin niya gadgets. No? Kaya pera na lang. No? Pero kumuha pa siya ng consent. Kumuha siya ng kung anong magandang gawin sa nanay niya. Kumonsulta sa nanay niyang si Herodias. At yun nga, ang maitim na balak ni Herodias na talagang gusto niyang mawala sa eksena nila ni Herodes. Ayan, nagkaroon ng daan. Sinabi ni Herodias, sabihin mo, ilagay sa plato, bandihado, ang ulo ni John the Baptist. Kaya ito po, no, nakakapangilabot na dahil sa lust, sa illicit relationship, mo kasalanan ginagawa nitong tao, si Herodias, at kasama si Herodes, nadamay pa ang inosenteng buhay, si John the Baptist. At dito po'y pinapakitang picture sa atin, tayo rin, pwedeng nagagawa yan. Kapag tayo nasa rukrok ng kasalanan, nadadamay din ang mga inosenteng buhay. Sa ating mga emosyon, pwedeng meron tayong masaktan. Ako po, para sa akin, yun ay mga crime of passion din. Dahil sa ating galit, dahil sa ating inggit. Ito, iba kasi lust. Merong tayong nadadamay na wala namang kaalam-alam. Kaya kung meron pong pinapaalala ng ating ebanghelyo ngayon, ay ito, alisto tayo na baka ang bumabalot na emosyon sa atin ay magdala pa sa atin sa mas matinding kasalanan, sa mas karumal-dumal na pwede nating magawa. Well, ilan na po yung mga narinig natin dahil sa galit. Kung minsan, ano lang ang pinag-aawayan? Nakapatay. O dahil sa inggit, nakapanakit. Ganyan. Kaya, tayo po, isang paalala, let us control ba? O let us hold our emotions. At maging aware tayo sa kasalanang nagagawa natin na baka ito ay manganak palalo ng maraming at grabing kasalanan. Tulad ng nangyari kay Herodias at kay Herodes. At siyempre tayong lahat po rito, ayaw natin na tayo mamatay sa kasalanan at ayaw nating tayo'y malublob sa kasamaan. Amen. Magsitayo na po tayong lahat. At ating dulog ngayon ang ating mga kahilingan sa Panginoon
na siya mismo ay hangarin niya na huwag tayong mapahamak dahil sa kasalanan, kundi maligtas at may tuwid, mabago ang ating buhay. Ing pakibat tamo, kimbalang kaidwanan, Ginoo, idake mo kami king sigasig ng Juan amaminyag. Ginoo, Ginoo. dagi kang sigasig ng Juan maminyag. Para King Santo Papa at karing sablang obispo at pari, King Pamanaralda tungkol King Hostisya, itimid da sana ing katapatan King Bieta Lasawa antimo ing dapatan ng Juan Bautista, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dake mo kami king sigasig ng Juan amaminyag. Para karing hanggang pamuntok ning gobyerno, ela sana mangari kang Herodes ang magsalitang tutong mga ragula mano at kay Bat Marine manuman king sarili, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dake mo kami king sigasig ng Juan amaminyag. Para karing ating tanam asama, karing karelang pilubluban, ela sama ngari kang Herodes agagamit karing alang hustisyang pamikatagon, balang makapagbengganza, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dake mo kami king sigasig ng Juan amaminyag. Para kaya katangan, eta sana padala king kaya katang ketasan, nune bagus pusanan taya ing kaya katang krus, at tukita kang Jesus, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dake mo kami king sigasig ng Juan amaminyag. Ngeni adwan tamo po ing sarili tang kapagnasan. Ipa, tinubod mi Juan Bautista, ban mi sadya king dalaning kabubugtungan mong anak, king yato. Ipagkalugmo mo naman sana kaya kaming sipagan at tiyatagan, ni sadya para king kadwanang panyatang. Itinganadon mi, king kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Ikanta tayo pong dalit para king pamagsadya karingay. Manalayan kay pakamalang kapatid, banitin kay katamong daw, matanggapya arapan ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sana yung Ginooy ting dawon karinggamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamimigla lang, parablaban mo ring puso mi, king espiritu, ning kaya kang lugod, kabang yampang milari at ingayin kaniting kapyesa ng San Alfonso ning Ligori,
Ami tagulaling king biena kaya ka king Eucharistia. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabay kaya kayo. At kaya ka, Yat antimurin, nayo rin puso yo. makayat na no, King Gino, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit. Tunay pin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya. Pagkaludme king Santa Iglesia, iting pestang parangal kang San Alfonso. Hagyagan mo kami kapamilatan ning banal ng biye. Tuturo mo kami kapamilatan ning kayang pamanaral. At babiyaming kekang pamanganlong bilang pakibat karing kayang panalangin. Ulinita kaberi sa blangkoro ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye kapurian keka. Banal, banal, banaliyay Gino, Diyos sa mayupaya, mitmuing banwa ating yato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyuning Gino, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, dan para kaya kami, malyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang lub, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya keka. Piraso niya, at binyene, karing kayang disipulo nga na, kunan niya itikongan, at kanan niya. Iting kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuhaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyaning kalis, karing kayang disipulo nga na, kunan niya itikongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis yung kanakong daya, ing daya ning bay talagang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sa blang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Dato niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Inyang inigaganakan niyo pa, ing kamatayin at paman niyo binang may biyaning anak mo. Daraw miya kaya kaiting tinape ning biya ting kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangbabaming pagamuha mo, king ikaming hansanang misulusulo, king katawan na dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia amang makalaganap kay meto yato, ban biganap yung ilugod, kambe ng Francisco, kaya kaming Papa, at Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka mula naman di kapatid ming pepainawan at maninayang sabling miye, ding sablang may yango na biye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, ang Birhen do ng Diyos, kambe ng San Jose king esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo at tinupad kimalmong kaburian. King kakabaning panawun, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu. Kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Madaling tamit mong kapaniligan at lugod king ipa, karing amanong tiro ning Ginoo kaya katamo. Ipami at syuka banwa, misamba niya ang lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo.
ipamintuan ing lubmo, ket isulip antibanwa. Ingka kanan mi king aldo-aldo, ibiyem mo ke kami king aldongeni. Ampon ipatawad mo ke kami, ring salami ke ka. Anting pamamatawad mi, karing di kasala ke kami. Emo ke paisaul king tukso, nunay kapos mo kami, king sablang marok. Ikabos mo kami o ginuki sa blang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawin mi, bangking kasopan ni kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at niligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristo kay kaming tarapangabos. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alananga. O ginaming Heso Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. E mo sana babalik dan din kay kaming kasalanan, ang lawin mo yung kasalpantianin kay kayo iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ni ginuman tabaya sana kapilan man kay kayo. At kekan timurin. Iyan pang tayong waganing kapayapan king metong at metong kapayapan kay kayan po. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiyem mo ke kami ing kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato, noon tamang mayawos king hapunan ng kordero. Ginoo, kumatampang tanggap ke ka, dapot itkas may nga mano mo, kumayap na ako.
Karen pong kaya beming sisimba king live streaming. Siklaw tamo po ban pangadyaning dapat ay spiritual ning pamanga kinabang. Itamongan po, O Yesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguranda ka, may git king sablang bage. At pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ningening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo wari, at tsuka ka rin. At pagisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata, itamongan po. O Diyos ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at may kamate na, karing dakal at tao. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis, at ning sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan, at masabal. Ipanalangin nila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap, karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang atyo, king pamangailangan. Ipaniga pumikeka, ing patuknangan mo na ing pangakalat, niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalamoy ti, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyan po magari kambe mo, king kametunganing banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay hinduning Diyos. Emo sana pisawili nga kalismike ka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica, Ipanalangin mo kami. San Alfonso. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, inubog may San Alfonso, anting metong atapat a ministro, at talapanaral ng Ikaristiya. Ikesanang maniwala keka, tanggapan miyang maralas, at ibiyemi keka, ingkapurian alang kupas. Itihadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kayo, At kaya kanti mo rin, bendisyonan na kayo nga ng Diyos sa may ipaintuto. Ing ipa, amponing anak, amponing banal na Espiritu, Amen. mayari ning kapag masusyan tamo, may tanang ini, king lugod at kapayapan ng Kristo. Salamat, King Diyos.
Diyos kaya kanya po at dakala salamat. Magandang araw po. Maraming salamat. Ingats.